الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم Çok aziz ve muhterem musulmanlar! Hicri takvimniñ ilk ayı olğan Muharrem ayınıñ İslâm tarihinde emiyetli bir yeri bardır. Bu aynıñ onuncı kününe Aşır künü denilmekte. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu ayğa deger berip ve Ramazan orazasından soñra eñ faziletli oraza, Allahnıñ deger berdigi ay olğan Muharrem ayında tutulğan Aşır orazasıdır, buyuraraq, bu ayda oraza tutqandır. Aziz müminler, Azreti Ayşe anamızdan rivayet etilgen bir hadis-i şerifte, İslâm evelinde Mekke halqınıñ oraza tutmaqta olduğı olduğını, Aşır kününde Peyğamberimizniñ de oraza tuttuğını bildirmektedir. Rasulullah salâllahu aleyhi ve sellem Medinege hicret ettikten soñra da bu orazanı tutqan ve müminlerge de tutmalarını tavsiye etkendir. Ramazan orazası farz qılındıqtan soñra da, Peyğamberimizniñ tavsiyesi üzerinde bu oraza sünnet olaraq tutulğandır. Aşır orazası olaraq adlandırılğan bu oraza, Muharrem ayınıñ onuncı künü tutulmaqnen birlikte sünnet olğan bu künden bir kün evvel veya bir kün soñ orazalı keçirmektir. Tarihte keçken bir taqım adiselerniñ Muharrem ayında kerçeklengen olduğuna dair bazı rivayetler bu ayğa ayrı bir deger berilmesine sebep olğandır. Hazreti Ademniñ yer yüzüne endirilmesi, Hazreti Nuh aleyhisselâmnıñ tufandan qurtulması, Hazreti Musa aleyhisselâmnıñ ve oña iman etkenlerniñ Firavunnıñ zulümından qurtulmaları kibi insanlıq tarihinde dönem noqtası sayılabilecek bazı emiyetli adiselerniñ bu ayda ortağa keldigi rivayet etilmektedir. İslâm tarihinde hususiy bir yeri olğan Hazreti Üseinniñ Kerbalada şeit etilmesi adisesi de kene bu ayda olğandır. Sayğılı musulmanlar, tarihte yaşanılğan ve geri dönüşü olmağan böyle acı adiselerni tasvip etmek mümkün degildir. Ancaq bu tür adiselerniñ künümizde de tekrarlanmasına, musulmanlarnıñ arasınıñ açılmasına, gruppalaşmalarğa sebep olmasına fırsat berilmemelidir. Bu ve benzeri adiseler qarşısında sağlam añlayışlı areket eterek, Allah ve Peyğamber sevgisi etrafında birleşmelimiz. Epimizniñ Allahı, Peyğamberi, Kitabı, Qıblası birdir. Bu birlik bir-birimizge sevgi ve sayğı bağlarınen bağlanmamıznı kerek eter. Qardaş olaraq yaşamamız Rabbimizniñ ve Peyğamberimizniñ bir emiridir. Yüce Allah, Müminler ancaq qardaştırlar. Peyğamberimiz, aleyhisselâm, ise, Musulman, musulmannıñ qardaşıdır, oña zulüm etmez. Sizden biriñiz kendisi içün sevip arzı ettigi şeyni mümin qardeşi içün de sevip arzı etmedikçe, kerçek añlamda iman etken olamaz buyurğandır. Allah ve Peyğamberniñ bu emiri ve tavsiyelerine uyaraq bir-birimizni seveyik. Rabbimizni, Peyğamberimizni ve onıñ aile şahıslarını ve ashabını da seveyik. Bu sevgi musulmanlarnıñ müşterek eyecanı olmalıdır. Peyğamberge, aile fertlerine ve ashabına olğan sevgimizni köstergen şey onlarnıñ yolundan ketmek ve olar kibi Quran ve Sünnetke uyğun bir ayat yaşabilmektir. Allahu Teala cümlemizniñ arasına sevgi, sayğı ve birlik nasip etsin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ableğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı ve ürmetli cemaat, aziz musulmanlar, keçken cumamızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı aqlıñızda ise, rahmetli Susana Kadırovağa toplanğan edi, 2465 grivnadır. Sayğılı cemaat, bizim Qırım Müftiyatımız tarafından yañı jurnal çıqarıldı. Eger de Abune olmağa istegenler olsa, Memetov Eskenderge muracaat ete bilirsiñiz. Allahu Teala bizim bergen sadaqalarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı ve cümle ibadetlerimizni qabul etsin.